Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour zisteman lapremidi. Dan bilten i annan Sesel ki konekte avek larestan lemonn atraver en group enternasyonal ki pe konbat bann latak kriminel ki arive lo internet. Minis pour Later ek Lakaz i reponn dan Lasanble Nasyonal kestyon konsernan polisi gouvernman pour bann dimoun ki met propriyete prive lo later gouvernman san permisyon. Premye faz prizon ot sekirite i ekspekte ouver mwan prosen. En lot size ki'n monte dan Lasanble. E dan nouvel enternasyonal, plizyer milyon dimoun in ganny lord pour evakye dan plizyer pei dan Pasifik, swivan lavertisman sounami apre ki'n annan en gro tranblemanter andeor lakot Larisi. Nou pas lo bann detay aprezan. Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, in lans son group nasyonal pour fer fas ek latak kriminel irzan ki arive lo internet. Zot apel National Computer Emergency Response Team Seychelles, CERT-SC. Sa platform i egziste dan plizyer lezot pei atraver lemonn. Seremoni lansman sa platform in fer bomaten kot lotel Eden Bleu, dan prezans plizyer o zofisye diferan antite ki lye avek cyber security, ouswa sa ki nou dir bann krim ki arive atraver internet, e i pou tonm anba DICT, e se Chris Gopal ki son direkter, se bann travayer dan unit cyber security kot DICT ki osi form parti sa group. Piblik i kapab raport okenn lensidan ki zot sispekte i en latak avek sa platform, e zot pe travay konzwentman ek lapolis. Chris Gopal i direkter cyber security kot DICT e i eksplik lobzektif kreasyon sa platform. Kreasyon CERT-SC ti konmanse par en assessment ki World Bank ti fer 2023. Zot ti vwar nesesite pour annan en CERT nasyonal pour Sesel, pour kordin bann lensidan letan i arive, e pour annan en pwen kontak avek larestan lemonn ant Sesel avek sa bann lezot CERT dan lezot pei. Savedir si en lensidan, par egzanp, i arive Langleter, e zot in remarke pour dir sa latak i sorti Sesel, savedir CERT Langleter i pou kontakte CERT Sesel, e nou, nou pou fer lenesesite pour kontakte whoever ki responsab pour sa latak, e nou kordin sa lenvestigasyon. National CERT i pwen kontak. Si en dimoun i annan en lensidan ki'n arive, zot raport ek nou. Letan dimoun i raport lensidan, i pa neseserman ki sa i en latak, zot sispekte ki i en latak. Nou, ki nou fer, nou fer triage, meaning ki nou pou investigate dan nou fason pour nou, pour gete si vre sa i en lensidan ki merit either raport lapolis or merit lentervansyon. I posib ki zis en fot ki'n arive, e sa nou ki pou determinen pour zot. Pandan sesyon Lasanble Nasyonal yer, Minis pour Later ek Lakaz ti reponn en kestyon konsernan polisi gouvernman pour bann dimoun ki met propriyete prive lo later gouvernman san demann permisyon. Se MNA Pointe Larue, Conrad Gabriel, ki ti demann sa kestyon Minis Billy Rangasamy, ki ti dir ki later Leta i ganny kategorize konman en propriyete prive, alor sa endividi i bezwen permisyon sorti kot minister responsab pour later. I ti osi azoute ki dan bann ka kot en endividi i met son propriyete prive lo later Leta san permisyon, son minister i travay ansanm avek lezot antite tel ki lapolis pour rezoud sa bann sitiasyon. Mon pou aksepte ki par ler sa i pran en pe letan. I pran en pe letan ki annan, mwan menm mon fristre, par egzanp, dan mon letan ki mon'n minis pour mwan sa letan ki pran, me selman lentansyon se pour deal ek sa bann ka, pa les sa bann ka defigir nou landrwa. I annan transpor ki lo later gouvernman, a plizyer repriz, portre in ganny tire, vizit in ganny fer, e si zot fer letour ozordi Roche Caiman, sa bann menm transpor i ankor menm landrwa lo later gouvernman, pa ankor ganny adrese. nou fer fas avek sa, Onorab. Plizyer repriz, en, pa zis Roche Caiman, bokou lezot landrwa. Nou travay etrwat avek lapolis, lapolis i siport nou, but pour tire li menm li, i annan bann issue legal ki nou osi nou pe esper sa ki nou dir en compound, kot nou kapab met sa bann transpor ki nou kapab tire. Pour tire nou kapab tire, selman kot pour mete. Mon konnen i annan travay pe ganny fer lo nivo lapolis. Dan board meeting la, dan Zedi ki pe vini, nou ava konn en pti pe plis eklersisman avek nou board member, ACP Desnousse, nou a gete ki zistans in arive ek sa compound area, kot nou kapab swiv nou bann aksyon, napa zis donn en notis, met isi, met laba, kot personn pa tro respekte, nou kapab pran en pti pe aksyon en pti pe pli tough. Eski letan nou pe koze la ozordi i annan en polisi kler, ouswa konman parti kontra bann dimoun ki reste dan bann estate PMC, ki dir zot konsernan transpor, derelict vehicles zot in apel sa, pour garde, pa pour garde. Si i annan, kote dimoun i al raporte? E si i raporte, ki prosedir ki ganny fer? I annan bidze pour tire, i annan landrwa pour mete? Pour lemoman, Mr Speaker, nou pe fer sa travay, parey nou pe dir, lapros konsiltatif, akoz nou napa sa landrwa dezinyen ki nou kapab dir nou pa pe ganny repons ek sa dimoun, nou kapab pran aksyon en pti pe pli sever pour retir sa vehicle, pour met dan en landrwa, sa landrwa dezinyen. I pa en kestyon finansyerman, nou kapab absorb en pti pe kou pour nou tire, me i bezwen annan lezot mezir deryer avek le compound pour sa dimoun, si pou vin reclaim son derelict vehicle, kot petet PMC kapab ganny sa larzan back. Selman, Mr Speaker, zis pour konfirmen, zis pour konklir, se ki nou osi nou pe atann sa compound area pour nou kapab up nou game nou osi e pran bann mezir, bann aksyon en pti pe pli sever ki nou kapab met en lord lo sa bann estate. Se mwan prosen ki premye faz prizon ot sekirite ki baze Bon Espoir i ekspekte ouver. Sa fasilite pou annan kapasite pou pran 21 prizonnyen, la ki 11 kaso in fini konstri. Se Komisyoner Prizon, Janet Georges, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal yer, letan i ti pe donn en mizazour lo konstriksyon sa fasilite, ansanm avek Minis pour Zafer Intern, Errol Fonseka, swivan en kestyon sorti kot MNA Baie Lazare, François Adelaide. Lo son kote, Minis Fonseka ti dir ki konstriksyon lo premye faz sa prizon ti konmanse lannen pase, apre ki premye pyer ti ganny mete le 15 Mars, e in kout gouvernman 18.6 milyon roupi. Dezyenm faz sa prizon i ekspekte konmanse an 2027 e apre ki'n konplete, sa fasilite pou annan 21 kaso ki pou annan kapasite pou detenir 41 prizonnyen. Lo kestyon resours imen, le neseser pe ganny fer pour ekip sa fasilite avek zofisye ki nou pou bezwen pour son bon fonksyonnman. Sa i konpri laspe rekritman e lantrennman. Parey bokou lorganizasyon i fer fas avek, Servis Prizon Sesel osi fer fas avek bokou defi e difikilte pour rekrit e tenir Seselwa pour travay dan son bann fasilite. Se pour sa rezon, parmi plan preparasyon, Komisyoner Prizon avek son lekip, boner sa lannen in ganny sans fer en vizit Rwanda, kot zot in ganny sans fer rekritman pour kapab ankadre bann zofisye Rwandan ki byen antrennen lo tou nivo, tel ki sekirite fizik, sekirite dinamik e lo sekirite prosedir, lo ki mannyer en prizon i devret ganny fonksyonnen. Nou ekspekte ganny en total 20 zofisye Rwandan ki pou antre dan pei boner mwan Out. Dan sa prizon, an se moman, nou tande ki annan bokou bann keksoz ki pe antre, e menm telefonn pe ganny servi. Eski sa fasilite laba Bon Espoir, nou pou war en lafen kot petet kominikasyon i ganny redwir to the maximum, e bann lobze ki pa devret dan prizon, i pa pe antre laba dan sa landrwa? Ler nou pe mazin lo sekirite, bann keksoz ki nou tande ti pe arive dan prizon avan, Montagne Posée, i pa pou egziste akoz son nivo sekirite i sitan o. Kot nou fer sir pour dir napa okenn viziter ki pou ganny akse avek sa landrwa. Ki bann kalite prizonnyen ki pou al laba, ki bann lofans ki zot in deza pe fer, e osi, eski zot pe rod ankor lezot Seselwa ki pou kapab zwenn zot dan zot lekip? Bann kalite prizonnyen ki pou al laba, bann prizonnyen ki nou apel danzere, bann ki vyolan, Konmela nou annan bokou prizonnyen ki letan zot antre dan prizon, zot deza annan en problenm mantal ki zot lo bokou sibstans. E sa i fer zot vin bann prizonnyen ki vreman danzere, ki zot pou bezwen ganny en tretman avan ki zot pou kapab ganny mete dan prizon, pou kapab ganny reabilitasyon e pou kapab rezwenn bann lezot prizonnyen. Prizon i en landrwa kot i difisil pour nou kapab ganny gard prizonnyen pour travay, akoz tou dimoun i konn tou dimoun, parey Minister in dir. Me selman nou pe sey edik nou pep pour dir ler dimoun in kondannen, nou pou bezwen ed li tou o maksimonm. Sanmenm sa nou pe antre dan sa laspe reabilitasyon kot nou annan sa dynamic security. Lo en laspe kot nou pa pe vin dalon avek en dimoun pour nou kapab fer li anmenn en telefonn pour nou, me selman dan dynamic security kot nou pe vin pros avek li pour li kapab ganny sa reabilitasyon one on one pour li pa repet menm lofans. Bann atlet Team Seychelles ti premye delegasyon pour antre lo vilaz trwazyenm Jeux des Îles, sa ti yer bomaten. Sa delegasyon ti osi resevwar zot bann akreditasyon pour sa Zwe Lazenes Losean Endyen, CJSOI, ki konmanse apredmen. Sesel pe organiz pour en trwazyenm fwa sa zwe apre 1999 ek 2008. Delegasyon sportif Seselwa ti al rantre dan vilaz zwe ki sitye lanmenm dan konpleks sportif Roche Caiman, ti annan en briefing lo plizyer laspe relye avek vilaz zwe. Parmi se ki zot bezwen fer sir zot annan zot akreditasyon a tou moman pour ganny akse avek vilaz ki enkli bann fasilite parey lasal manze. Akreditasyon, si perdi, zot bann manager i bezwen peye, oubyen zot, zot bezwen peye. Sa akreditasyon pa donn personn. Zot pa ganny akreditasyon, pa kapab antre dan lasal manze, zot pa pou antre dan vilaz. Sa bann atlet sorti dan tou sa 10 disiplin ti pou al enstal zot dan vilaz e laba i annan tou bann fasilite ki bann delegasyon pou bezwen, bann lasanm ki pran sis dimoun, fasilite twalet ek lasaldeben. Sa ki osi enteresan se ki bann diferan blok kot sak pei pou reste i annan en non inik bann zil dan nou larsipel. I osi annan en landrwa kot bann lakle pou ganny garde ler ki bann atlet pa lo vilaz. Parmi bann disiplin ki Seselwa pe partisip ladan, parmi sa 10, i annan foutbol, atletik, naze, judo, lepwa, sailing, zis pour nonm de. Deswit apre ki zot ti'n ariv lo vilaz, vi ki nou bann atlet Seselwa ti premye pour rantre, zot ti donn nou zot reaksyon. Mwan, personally, mon war vilaz, zot in byen organize sa vwayaz. Pa ti sa ki nou pe ekspekte, definitivman. Ti ekspekte la anndan pou tro pti pour nou, selman zot in byen organize, byen fer. Bon, selman nou pa ti pe ekspekte, nou ti pe ekspekte pour li pou gran, selman nou apresye sa ki nou'n gannyen, tou la. Mwan, i bon, i normal. I pa parey bann dimoun ti pe dir, pti pti, isi laba i gran, dan la, dan li. Ok, konfortab, nou kontan. Meday lor, tou la ou kontan? Ya, nou a gete, nou a fer mannyer nou kapab pour nou ganny meday lor. Wi, vilaz osi normal. Bon, nou byen prepare, be wi. E osi, donn nou en pe plis dalon isi. E wi. E wi, mon war vilaz enteresan osi. E mon war ki federasyon in met en pti improvement. E mon dir mersi bokou. E toultan i dir ou plito met ou high hope, pa konnen ki kapab arive. Bondye ki konnen ki pou fer pour ou. Ler ou pase deor pour ale, i pti pti, e osi i pti pti, selman nou apresye sa ki nou'n gannyen, nou dir mersi. Akoz nou konman osi ki pa pe ganny en plas dormi pour dormi, konpran? Antretan, apartir ozordi apremidi, bann atlet sorti dan lezot pei partisipan pou konmans ariv Sesel, a leksepsyon serten bann sef delegasyon ouswa zofisye ki'n ariv dan pei depi Lendi. Ale, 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 ale Sesel! Isi Sesel, a! E se la osi ki nou termin bilten pour sa milye lazournen. Mersi bokou pour ou latansyon e mon swet ou en bonn kontinyasyon lazournen.